Enw casgliad diweddara y cynllunydd ifanc o Gwmbran, Lucy Olivia Hopkins, yw Ruffle These Feathers. Yn gyntaf ar y catwalk yn modelu un o edrychiadau mwyaf iconic y casgliad, mae Branwen mewn leotard lledr a swede. Mae Lucy yn cyfaddau bod lot o'i ysbrydoliaeth yn dod o'i phrofiad yn teithio'r byd. Enghraifft perffaith o hyn yw'r beads bach ar fron y wisg, sy'n symbol o'r traddodiadau a'r celfyddydau sy'n cael ei wnio i fewn i'ch personoliaeth wrth i chi deithio'r byd. Nesa ar y catwalk mae Stevie sy'n modelu hoff eitem y cynllunydd, y siaced werdd, a mae'n debyg iddi gymeryd dros 5 wythnos i'w chreu. Wedi teithio i lefydd fel Africa, Nicaragua a Costa Rica, daeth llawer o'r ysbrydoliaeth o bensarniaeth mae Lucy yn ei dmygu o amgylch y byd. Mae'r top a'r hotpants coch glanog yn gwrthgyferbynnu'n ffyrnig gyda lliwiau naturiol y got, sydd â leining blodeuog merchetaidd. Nesa, dyma Demi, yngwys mwyaf cymhleth y casgliad yn ôl Lucy. Y thema tu ôl y wisg yma yw y ferch goll, cymeriad dychmygol sydd ddim yn teimlo bod hi'n perthyn i unrhyw le. Felly, nath hi benderfynu casglu defnyddiau o bob cwr o'r byd i chreu ei phersonoliaeth, fel un mosaic mawr. Mae Lucy wedi gweithio'n galed i gadw i'w ethos o ddefnyddio defnyddiau masnach deg, a mae bob darn o ledr neu ffwr yn y casgliad yn ddefnydd sydd wedi ei ailgylchu. Dyma Helen Mai, a mae hi'n modelu Amber Bambina, sef cyfuniad o leotard iridescent a siaced swede. Daeth yr ysbrydoliaeth ar gyfer yr edrychiad yma o bensarniaeth Tsieineaidd ar ôl i Lucy dreulio cyfnod allan yn anteithio. Ond hefyd yn driw i'w syniad gwreiddiol o globe trotting, cafodd y siaced ei chreu ar ôl i Lucy ddatblygu ychydig o obsesiwn gyda'r angen i flat pacio popeth pan yn teithio. Yn hyn, mae Lucy Olivia Hopkins yn gweithio fel prynwr cynorthwyol i gwmni ffasiwn yng Nghaerdydd ac yn gobeithio datblygu casgliad newydd yn y dyfodol agos. Ond am nawr, Ruffle These Feathers, un casgliad, 4 edrychiad, iconic.